Okola ngezo ndawo ke namhlanje okanye ke imessage uThixo athi mandizise kwelikhaya ikwezo ndawo hlobo zam. Amen. UIsaya ke lo nzalelwane yaseYerusalem. Ongunyana kaAmozi. Bawo bishop. Nkosi yami. Lo mfo ngokusweleka kakumkani uZiya u701 BCE. Amen. Wabona usindiso lukaThixo. Sihlobo zakho wethu. Nonkosikazi ke uIsaya bawo bishop. Owayesakuba ukubizwa kuthiwa ngumprofeti. Prophetikazi. Obizwa ke ngegama elingenazenzo zakho. Yes man. Yes. Eyona ndiyayibangela okokuba bawo bishop kuthiwa ngumprofetikazi wayeprofeta lo mama. Yes man. Ithi le evangeli uIsaya ebengumncedisi endlini kakumkani. Nkosi. Qeqeshiwe ke le chebo. Yes man. Engathi bi governor officer pha kwindlu karhulumente. Family yakho wethu. Kwathi ngokubhubha kakumkani uZiya singathi wava intshumayelo yomshumayelo othile. uZiya uIsaya gqibe waguquka. Engathi kuzalisekisa ilizwe lithi elikaThixo ilizwi la ingcothula imithi yemisedabe kwilizwe laseLebanon. Kungani mna lingangena enhliziyweni yami ndiguquke? Waxibelile ingubo uIsaya beyinxibile yoburhuluneni wathathe kaThixo ingubo. Zihlobo zakho wethu. Yathi lento ba ubishop ngenxa yokuba isingathi lento kaThixo yosulela. Amoto. Wathi bengengomprofeti uIsaya kodwa ngenxa yokuprofeta kwenkosikazi yakhe wathabatheka uIsaya sava naye engathi uhletelwa lizulu wajika waba ngumprofeti. Jesus. Hey, Atot. bamfundisi. Yes man. Sinengxaki yabazalwana abazalwa ngabafundisi babe ngamapharapha. Sinengxaki yamadoda athi xa enxilile athi hayi kakade umfundisi akamzali umfundisi. Andiyo lo mbewu mna. Zalwa ngumfundisi. Bhekani kum. Bhekani kum. Lisakubheka kum ikhona into mamuhlanje zawukwenzeka. Malibonke igama lenkosi. Isagqiba ukwenzeka lo nsindiso isengathi uThixo uba kakade insindiso ifike ngexesha elingelilo yahlaba enhliziyweni kanti amandla omzimba wekho uza kuthatha uThixo emva kwensindiso akubeke emagqini uthi ufumana amandla wakubheka phambili. Jesus. Babina abantu. Ilapho lento family yakho wethu. Mziwe kwehlanja mhlambi benimona ukujonga kuba uhlanjwa xa kuphela isihlebe endlini. Kodwa namhlanje sisisinwethi myekele uba uhlanjwa alala phumle nisuke nina nibheka kuThixo kuba kakade nawubheka kuThixo niyakusindiswa. Alizukonelwa kusindiswa kodwa uThixo uzanithatha anibeke emagqini wakhe. Kuba kakade sinoThixo okhathalayo. Baliyazi lento asibhekeni kuEliya indoda yaseTishpa. Ewe umprofeti kaThixo asakususwa phambi kokumkani bawethu ehletyelwa lilizwi likaThixo. Ubheke entshonalanga ithi ivangeli kaThixo esanguhambo uEliya emamela ilizwi likaThixo. Wamthwala uThixo apho xa efika kumlambo iKerite wafika wazinza apho wathi uThixo uzawusela kule ndawo ndiza kwazisela ukutya ngamahlungulu kuba kade sinoThixo okhathalayo. Unjalo uThixo nathi ihlungulu belingadibani nenyama lasuke lajikela ivegetarian lasa nenyama egibisela kuEliya. Wathi uEliya wahlutha wasela kumlambo iKerite kuba kakade uEliya wasuke wabheka kuThixo wasindiswa.
Mfundisi wethu. Sizisa lonto family yakho wethu. Hallelujah. Kuba kuyajongwa kuThixo. Njalo nje zikhona iziqhamo eziza ngokubheka kuThixo. Bawusilimola mandifuna ujika bawethu. Uyeneya uhlele tempileni. Umaluku udla imali zabantu. Kambi namadoda amanamthatha ambeke tempileni. Efuna inzuzo ngaye. Asafika uPaulos ehamba noPetros. Ewena igolide nesilivera sinayo fondini. Kodwa wena jika ngoku ubheke kuThixo wawusindisa. Wenza njalo nomzalwane. Wathe beyimfama waphakama ngenxa yokuba usuke wabheka kuThixo wasindiswa. Lo Thixo tyathayo bawam. SisinoThixo okhathalayo family. Sela nithatha lo yiprovider. Umuntu abebeka isonke etafileni. Sela nithatha lo mzokwahlanjwa ngumthuthuzeli. Kodwa namhlanje sizothi ngokuthabalala kaba uhlanjwa ukhona uThixo okhathalayo. Hawu bawunkosi. Ufuna ukuyeka. Nkosi. Sithenjiwe ngamazulu. That is